Phung kaham jotono, bishes khe bubagra, chini bubagrano, mane chini dophani bubagra, Tripura ni bo ha bubagra, bono paiphlaiya hambai tei khulumma yapharo. Tamni hwnkhe bini sentiment, bini dedicate, bini chaitokmani, bini bwkha nangjagwi je dophano hamjakmani, abono tini bono aswk khe kotor tei kwbang seat bai jidirwi uanamasingcha khlai rwkha. Chwng itihasno nahakhai bo saimano, ha achaini simi, jephuruni simi rajtontro protha chalu wngkha, bubagra ha yaphang wngkha, aphuruni simino desh bidesh bai joto choba wnglaimani, buini rashtroni bororok bai, buini rajarok bai, kubun dopharok bai jephuru chopropjago, rastro sekjakna naio, dokhol khaijago, jug jug romwino chini bubagrano choba khlaiwi chini dopha tei chini hano rokha khlai phaio, uddar khlai phaio. Emonki dopha kwma phuru bo bubagrano logi tongo, choba nang phuru bo bubagrano logi tongo, thwi phuru bo thang phuru bo bubagrano logi tongo, bubagrano ha naikolwi dophano naikolwi rokha khlai phaio, bubagrano o hano rokha khaina bagwi choba khlai thwi kochok rwo. Abo itihasno chwng mokol bai nukya phano, kwbangma likhito itihas proman tongo, mukumu tongo. Jemon Samser Gazi Tripurano akromon khaiphuru, Hussein Shah Tripurano akromon khaiphuru, abo hai teibo kwbangma raja Tripurano akromon khaiphuru, chini bubagrano thwi kosok laiwi choba khlaiwi dopha tei hano rokha khaio. Tini abo teisa tabukni kwtal generation no proman khai rwkha je bubagra naikhai thwibo kochokrwi mano, dophano rokha khaibo mano, hano bo rokha khai mano, bubagra bubagrano abo tini bini sinimung rwi rwkha. Aboni bagwino ang kaisa koina muchungo lukurokno je chwng kunu dino gorer sotru Bibhishon hwnma hai wngna kokya. Ram bai Lokhon takhukni se Longkano mechenwi Sitano uddar khai mankhai bubagra tai bini logi 12-14 lokho dopha tongkha hwnkhe bo khlai maya, amtwi kono kwrwi bobo khlai mannai. Aboni bagwino bubagra bai jara beimani khainai rokno ang koina muchungo. Bubagrano bwskango twiwi tram chanai rok, orthat bubagrani bokhorogo som tonwi chanai rok, bubagrano blackmail khainai rok, bubagrani mung bai kuchugo kaui bubagrano sejanai rok, hamya saui buini dopha bai kaham hwnjakna bagwi je chaitoknai rok, sejanai rok, norok uansuk di. Tabuk nokni upai bwskango tamo wngnai, abo to sai lab kwrwi kha, kintu aboni ulo bo norok uansuk di, wngya khai nokni bwskangni sal belai mwnak wngnai. Abono ang koina muchungo bubagra bwskango teibo kwbangma ideology tubui phai tongo, jeta ang satokya khnamani. Bubagra naikha hwnkhe ebong bubagrano chubanairok soi lamano, soi soi lamano, soi soi chobano khlainani bagwi chubakhai bubagra obossoi chini bagwi chobabo khainai, chini logibo tongnai, chwngno salsa somadhanbo tubui rwphainai, abole kubui. O hani dopharokno thansa khlaiwi dophani bagwi choba khaina bagwi bubagra nango. Tamo khe bini planning project pherlai mano, salsa bo sothik plan o phaikha hwnkhe chini dophano i Tripura hasteno teiwisa chini dophani yago yapharwi rwnani bagwibo bo success khlai mano, bini a power tongo. Tamo hwnkhe tabuk bini planning project o se nasingjaknai kok. Aboni bagwi jotto lukuno ang Bubagrani samungno soi soi jaga talangnani bagwi chubana wngthung, Bubagrano success wngna bagwi bwskangni salobo chubana wngthung, a koimung narwgwi jotono hambai tei khuluma yapharo. Hambai.